Douglas. Hindi ko alam no sa sariling sikap umasenso. Sino siya? Siya ay silong Villa Verde, ang kabarkada nyo. Umulan man, umaraw, daan. Maraming aga po mga tugang. Ako po si Luigi Villaferte na yangan po ngunyan sa Banwaan din Presentasyon. Magtatao po ng iba't-iba't ayuda sa enterong Banwaan. Inod na inod, ikutin po namin ang enterong Banwaan para magtao po ng food assistance sa mga nangangipuhan na tao. Especially ngunyan na pandemya po, kahit Mayo pong bagyo, pinapahiling po namin ni Governor Migs, ni Congressman Elre, ang serbisyong Kapuerte na makatao po ng ayuda in the time of need. Hindi po si Nathan de la Cruz po, may ilang po na epilepsy. Tapos po ngunyan po, mayo na po siyang bulong. Kaya po, nagdulog po kami kay Luigi para po kuha po kami ng pambakal ng bulong po. Igwarin po kami mga tupad payout on behalf of the Department of Labor and Employment. Inisong sarong programa na makasuporta po sa mga displaced workers due to COVID-19. May cash payout po yan na talagang arami ni Governor Migs talagang makakatabang po sa gabos na pamilya digdi sa Banwaan ng Presentasyon. Ako po saro sa nakakuha sa tupad, nakinakuha ko na sa pagkakataon na makaulay ko si Luigi na makahagad ng tabang para sa nagorang ko na mapakarhay ang harong na nawara kang bagyong Ulysses. Pero pong nahali, ngunyan po, pigpadikit-dikitan ng nganing pahiray, kailang kulang sa pinansyal, kaya nagagad pa kung tabang kay Sir Luigi. Igwarin po kaming farmers assistance na talaga pahiling namin ni Governor Migs ang aming suporta sa mga parauma. Magtataw po kami ng mga fertilizer as in mga hybrid or inbred seeds na ngunyan aram ko pa-harvest man pero pag after na pahinga makasuporta po ang Kapitolyo sa mga farmers digdi sa Banwaan in Presentasyon. Kaya dako lang kung tabang ang sa iyang Tinosamuya na nagtao po ng banhe as in abono po ta mahalom po bagang maray ang banhe na ini matisting mo man po ang ang banhe na hybrid para matabangan po kami. Salamat pong maray kay Sir Luigi po. So mga tugang, yaon tayo sa pagsangahan presentasyon. Ito ang daanan papunta sa barangay. Pero fight pa rin tayo. Kaya talaga nakakataba ng puso na talaga kahit first time ko po makarating sa mga barangay dito sa presentasyon. Very, very warm po ang reception nila sa akin. Talagang grabe po talaga na ramdam ko po ang suporta, ang pagbadangat ng tao dito sa Banwaan din Presentasyon. So ulit, Luigi Villaferte, God bless us all. Papasalamat po ako sa pinausa kong tabang na po kan pagpasalming po kan matakot. Salamat po kanin pinang tabang dito sa sako. Nakulang bagay na tabang pagkasamo. Magkiwiyaw ng nagbisarong, ilang maray na po kanin doon. Nakulang ng karatabangan sa pamilya ko sa nakakulangan. Nagulang pong pasalamat kay Sir Luigi. Binakal po si sa kuyang darang panindang ice trap. Tapos po sa po ako nagpapasalamat sa inda. Sana po, dugol pang biyaya na mag-abot sa inda. Po nagpapasalamat dinibon niyang tabang tagabos kong presidente na tutawan in gift giving ngunya na aldaw na kapistahan kam sa muyang Amang Santo Niño. Yan lang po asin salamat kam sa iyang dakulang effort ngunya na aldaw. Bicol
Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Mga tugang, welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw po kita nin Lunes, Hitsa City kan bulan nin Hunyo taon 2021. Mairibanan kita abot ng 11 o'clock in the morning sa pag-urlay-ulay kan mga napapano na tema ngunyan aldaw. Pag-resibinin mga report tali sa mga karonda. Pag-resibiman niya mo nin mga reaksyon, opinion, greetings, pangapudan hali sa satuyang mga parantabay. Sa sendang mga transistor radio, pwede po kamong mag-text sa samong text line number 0948-241-7675. Sharing man sa mga Facebook Live viewers mi po. I-send lang po nindo sa moyang Facebook Live. Kan RPN DCKA yan sendo pong mga greetings, mga gustong kumustahon na mga kababayan ta, mga opinion asin man na reaksyon sa satuyang programa. Salado Technical Engineer Charlie Binaobra. Nadang ko kasod paring tiya, nagbalik na pala nitong Family Happy Hour sa RPNDC kaya ay matibay mangga. Kada ako lagi request, magkanta nga ang program host. Nagkanta ka man pala. Host. Si Ma'am Kayla nagkanta naman. Ay matibay pala. Kaya palang kada ako nagbiyo sa nagdangog sa mga transistor radio. Tapag Domingo, kada ako lang maarabang. Sa information, yaw nigdan sa tuyang guwapito, maskulado nga PSG, Jimmy Guanzon. Diyan sa opisina, yaon si Madam Kayla Ligacion Valdez, ang samong finance manager. Sa transmitter site, nasa tuyang bagong kaibanan, mas maskulado, mas guwapito. Si Engineer Joanner De Villa. Uy, mamok! Sabi nga ni kaya na palayogan taning good morning and De Villa family. Sa mga taga-Iriga, mas bistalo sinda sa bansag o apod na mamok. Ngayon ano Nagirumduman ko kaya itong dati ming production manager sa RPNDCKI, si former City Councilor Bryant De Villa. And mas popular nga ako, Joey, sa apod na kung bako ngayong macho mamok. Tanong man niya ako, sir. Ayang De Villa nga, alias nga kendig sa Iriga, mamok. Ayan, ha? Yaon man sa transmitter site, ang sa tuyang maskuladong PSG naman, si Rodel Cesar. Mga may kumpleanyo, happy birthday po sa Endoga Boss. May have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. ma-celebrate kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po. Sa mga mapakarasal sa panahon ng pandemic, happy wedding po. Sa mga bagong maaragog. Sa mga may kapiyastahan, happy piyesta. Mga tugang, gusto ko pong ipadangog sa Endo ang naging kasimbagan po
Ani Second District Congressman Elry Villaperte katakod kay itong nangyari pong rally kana grupo ni Mayor Tambong Galunta Kanpili sa kontra sa pagpatindog kan iconic Capitol building por medyo po data may mga naapi kuno na mga parauma. Pinaglinaw po yan ni Kong El Rey na mayo sindang inapi dyan. Dangan ito pong dayo pa ni former Congressman Nunoy Andaya Jr. na sinasabi nga ning saro man po sa kasurog ni Mayor Tam para sa pagkunta kan na mga proyekto asin pakikiaram kan na mga proyekto kan na probinsya ng Camarines Sur kan Kapitolyo sa paingenot po ni Gubmix Villaferte. Sabi nga ni Gubmix kung mayong nagpapara ulang kontra na mga grupo kota na nagkaigwa na kita ni na mas magayo na Naga or Pili Airport. Dangan kung mayo ko ta na nga nagpapara kontra kay ni pong proyekto ka national government na tabang sa Satuya sa Camarines Sur sa Kapitolyo na magkaigwang pinakang modelo pinakamagayon na Kapitolyo sa enterong Pilipinas. Ining iconic Capitol building na ini. Kundi ini para kontra kota na napo na tulos ang sinambit ng project. Kaya po baga haros grabe bagaan pag wala ni Mayor Tam naghuba ding t-shirt. Garuba ko ng panghonorable. Dahil na nasunod ang mga health protocol, bawal na magpararuluwas, magpararally, lalo ng maya man sulot na face mask, face shield, tayong nagkukumahog sa kauyaman. Tagarubaga, ang paghuna niya, magiging marayan sa iya pong ginibo. Sa pagiling niya mo, garo pangit yung ginibo ni Mayor Tambong Galunta. Sa mga nagpara-opponer po, pinaliwanagan po sinda. As in, sinda, mas hinahanapan ng project. Kana iba man niya itong mga politiko na dahil nga ni napapakaray ninda ang First District and Camarines Sur. May mga dahil nga ni da nasusuplayan tubig dyan. Mayo nga ni da ang mga bangko dyan. Nahaloy na nagparasirbi como congressman, naging deputy speaker, naging chairman kan committee on budget and appropriation, si former Congressman Nunoy. Naging budget secretary, as in naging majority floor leader. Pero hain man ngayaan naitabang sa First District ng Urog na sa Camarines Sur. Kung ikukumpara kay Second District Congressman Elry Villaferte na dai pa lang nahaloy sa pag-serving congressman, dai lang nahaloy na naging deputy speaker, dai lang nahaloy na panahon na nag-serving co-chairman kan Finance Committee. Bilyon ang nadarang project sa probinsya nin Camarines Sur. Ngunyan piguulang pamangkan ibang mga nasa lado kan opposition. Nasindangani mayok ngayang naipailing na talagang pagmalasakit para magdara nin dakol o bilyon-bilyon na mga project sa probinsya nin Camarines Sur. Magin ang banwaan kan pili. Nakuta na kung marayaan kaisipan na sa mga development, kan lokal na gobyerno kan pili sa pamamayo ni Mayor Tambong Galunta dapat
dakol na mga piga-asikaso na dapat atubangon, asin gampanan. Asin iyo po ang tawanan ng priority, bako ining magparapaki suagan sa nakatukaw sa Kapitulyo, ninulita ang mga nakatukaw po sa Kapitulyo. Haros nagaagi man po sa tamang proseso kan sa tunglay. Na ang Kapitulyo baga, igwang inapod itong expropriation proceedings, nag-aagi man sinda po dyan. Pinabayaan ang mga sinasabing tenants, dahil man sinisingil. Dahil gagamito na ang lote, kan project, tinawan po ng relocation site, tinawan na ng trabaho, hanap buhay, may tabang pa, kung ano-ano, may trabaho pa. Margayong ko taan akon sa mga nagkukontra, bako sana pong puro pagkontra ni pahiling sa public. Dapat magpahiling man sinda ng ibang alternatibo opsyon na mataonin mas maray asin epektibong suwestyon. Pero mamane, kung puro kontra, tapos mayo man magayon na asin epektibo, asin na kung itong mas magayon na solusyon, di mas maray pa pong dayan na sana magpara kontra. Nakakapaabala pa. Taining pundong gagamiton digdi po sa pagpakonstruir ka na iconic Capitol Building. Garo ko narumduman tagaron kabali ni sa General Appropriations Act na pinagbudgetan ni kan sa tong gobyerno nasyonal para magkaigwa kita digdining na haros magayon na Kapitolyo. Tapos sasabihin kanibang nasa lado kan opposition sa enterong Pilipinas, sa enterong Bicol Region, ang Kapitolyo kan probinsya lang ang mayong Capitol Building. Dahil piguo lang. Pero kung dahil pigo lang, aloy na ning napunan project na ini. Kaya po, sinimbag po ini saro-saro ni 2nd District Congressman Ilri Villaferte. Kaya ipadangog ko sa endo po itong sinasabing mga inaping paraoma. Mismong mga paraoma duman, nataning relocation na malilipatan, nagtataram na dahil sinda pinabayaan, inasikaso sinda kan Kapitolyo sa panginginot ni Gobmix. Anibama na siging araw-ngaw dyan na sinasabing kunong parauma, baada man kamo laog duman sa sinasabing lote na tutugdukan kang Capitol building. Kami po itong naka-star duman sa Zona 4 ni Kadlan. Ang na-staran mi po duman, bako mi man po sa diring daga. Kumbaga po naki-star lang po kami duman. Ngunyan po, kaipuhan na po itong dagang ito. Itong daga pong ito, tutugdakan po ng iconic building. Pero bago po kami naghali duman, inanuhan po kami ng istaran. Digdi nga po sa may relocation na pinaano nila pabahay. Ang naitaon na po sa muyang benepisyo digdi, libreng tubig, tapos kuryente, tapos natawanan mo po kami ng financial assistant ni Gobernador Mix Villaferte. Kaya nagpapasalamat po kaming maray kay Gobmix sa itinaon sa muyang mga benepisyo. Dahil kami po pinabayaan ni Gobmix, kaya masaya ako na hiling ko ng itarang mo na magayon. Tius-tius lang kami po, kaya masalamat ako kay Gobmix na aloy na kami na anong harong namin na nabagyo. Kaya ayan. Kaya pasalamat kami na kulang salamat namin na magayon ang harong namin. Lipat kami digde, masarig ang harong. Hindi katulad duma sa muya, yung harong na duma, yung mga tagpi lang. Maayos ining tinaong harong ni Villaferte. Ay, salamat naman sa Diyos na.
pagbanggi ganin daw, may saro na katuro. Kasi, siyempre, naano rin ako na may kamistar. Ingunyan, okay na kami. Pasalamat ako kay Villaperte dahil hindi man kami pinabayaan. Bako man po sa dirang daga mi duman. Kaya nga ni po kan naaraman ko po na kung ano na kang gobyerno, di na intindihan ko man po. Kaya lang, naugma po ko kanto kan sinabi nindaw na tatawan ang kaming relocation. Pinaaram po ninda sa mo. Nagsaro-saro po kada araw na pinaaraman kami na kay puwan na kang gobyerno ang datutugdukan. Duman sa inot na arong ko, naglalakaw pa ko sa pathway. Igdi, sa gilid na mismo kang tinampo mismo, dahil na kumalakaw. Gob, salamat po sa tinao mo sa mong relocation. Inot-inot na po sa beneficiaryong itinatao mo sa mo. Sa tubig, kaya importante po yan sa mo. Ang kuryente, libre pa. Salamat po sa Indoga Boss. Salamat. Yan po tabi mga tugang, grabing pasasalamat ano po sa tabang kan sa tuya pong gobernador kan Camarinesor ni Congressman El Villaferte. Kaya ni pong sinasabing mga parauma na nagsasabing bako man talaga nindang loting pagsasadiri. Kaya tinabangan pa nga ni sinda po kan sa tuya pong gobyerno para magkaigwasindanin maray na malilipatan asinatan pa nin na hanap buhay. Kaya po ini pong mga grupo na ini siguro at yan na malilinawan ta basahon ko itong naging kasimbagan po saro-saro ni Kong El Villaferte. Palayugan ko daw una ni na happy viewing. Nagabos niya itong mga Facebook Live viewers. Yaon dyan si Hermanang Monica Perique of Limassol, Cyprus. Thank you so much for watching. Si Mr. Jose Alvaro Borromeo, also watching. Marina Aldao po, Sir Joey Lim. Yan, sabi niya. Kaya, thank you so much po, sir. Si Rosita Rumbaon Neri. Nag-watching po siya from Davao City, garo mga taga-irigaman po sa indang pamilya. Kaya palayogan ta ni na good morning and happy listening po sa Indoga Boss. And especially gusto ko pong palayogan po ni na pag-umaw, pag-congratulate, as in pagpaabot ni na good morning and happy listening, happy watching. For tuning in my radio program kay Police Lieutenant Villa Vergara Sereno. Good day sir, sabi niya. Kaya thank you so much po ma'am. Grabe pong pag-umaw, asin pasasalamat ko sa imo. Sa nahihiling ko po an sa imong mga accomplishment. Mga maray na performance. Digdi po sa PNP Iriga como Deputy Chief of Police, tapos PIO at the same time Public Information Officer. Napakatalino, napakasipag, napakabait, matulungin. Ako nga ni may pigdulok man ako dyan kay Ma'am Police Lieutenant Villa Vergara Sereno. Tulos man na nag-reply asin haros duwang kamot saludo ako ma'am. Pero may pati siyang na-interview kan media sa mga information na sa inda pong gusto man na ipaabot sa public. As public information na education sa mga publiko, dako siyang itataong informasyon sa public through Facebook page, through Facebook na pinag-post niya. Kansarong aldaw, nagkaigwang simultaneous sa earthquake drill na pinanginutan po ni Police Lieutenant Villa Vergara Sereno under supervision of Police Lieutenant Colonel Paz M. Maestrado at Iriga City Police Station at about 11 a.m.
June 5, 2021. So, perming preparado po. Magsa disaster, magkalamidad, na PNP Iriga. Lalo na sa mantenir kan pas i-orden kan sa tuya pong lugar. As in padagos na edukar sa public, padagos na diseminar kan mga nararapat na impormasyon sa pagtarabangan kan publiko, as in kan Philippine National Police para po mamantinir ang pagkakaigwata po nin matuninong asin matangkilong lugar sa siyudad kan Iriga. Kaya grabe po sa kuyang pagsaludar, tapadagos sa indang mga ginigibong pagbisita sa mga barangay officials, pagkondusir ng mga seminar, training sa mga barangay police, lalong-lalo na sa paghatod nin magayon na serbisyo sa publiko. Kaya good morning and thank you so much for watching Police Lieutenant Villa Vergara Sereno of Iriga PNP. Thank you so much. Mabuhay po kamo gabos dyan sa PNP Iriga. Excuse po medyo makusugong kayo ining aircon taligdi. Napaabo ako. Mga tugang gusto kong basahon sa Indo ang naging kasimbagan, pigpost na simbag po ni Kong El Revillaferte. Katako din kay itong haros mag-rally, haros tanggalon ni Kong Nonoy Andaya, itong salming kan sarong provincial security unit na nagbabantay katong lote na papatugdukan po kan iconic building. Haros angaton kung kaya mo ngaya, sindang duwa lang mag-prorbaran kung kaya. Haros nagtaonin na kumbaga sa bakong maray sa pasi orden. Magin ang mga motorista nagkaarabala sa indang biyahe. Ta itong grupo ni Tambong Galunta. Yaon sa tao kantinan po, nagkukuraho na mahuba ako, alagad naghuba na ning bado niya. Pantaas, binukas sanpaan sa iyang pantalon, nahiling pan sa iyang puting brief. Sige pangkuraho na mahuba ako, alagad. Kundi nasaway kan sa iyang aki, baka talaga ang tirong inuruban. Bado ka ni. Sabi, bastos man nga. Sabi ka itong ibang nagboto sa iya. Ano naman yan ng mayor na yun Bako na yung pang-honorable ang hero-hero. Mga tugang, sabi po ni Congressman El Revillaferte, sa mga mahilig magkontra sa pag-asinso ng bayan ng Pili at ng ating probinsya, mahiya naman kayo. Wala na nga kayong ginagawang matino na programa para sa mga sariling bayan nyo. Sige pa kontra nyo at manggulo. Kaya ang sabi niya, pasigi o pasiga-siga pa kayo. Akala nyo, napapabilib nyo mga tao, pinagtatawanan lang kayo ng buong mundo. Pinatunayan nyo ng mga kayo. Ang mayor ng Pili at ang kanyang protector na palaging at mayroon na ay hindi ba kaya digdiyabo ko naman yung dear po ay mga walang maggawang matino para sa ikakabuti ng ating bayan. Mismo bayan ng Ragay, walang maayos na tubig inumin. Napakapangit ng sentro, walang mga commercial establishment na maayos.
Maski bangko, kulang na kulang. Tingnan na lang nyo ang Andaya Highway. Ilan dekada na hindi pa tapos. Palaging sira at maraming namamatay sa aksidente. Tapos itong sira na sira-sirang kalsada. Tapos may gana pang makialam sa Pili at ibang lugar. Inggit kasi napakarami na naming proyekto nila Gobmig sa Villafuerte. Bisitahin nyo rin ang Camarinesor Expressway, Pili, Milaor, Diversion Road, San Fernando, Pamplona, Diversion Road, Gainsa, Pamplona Road, Camarinesor, Albay, Diversion Road, Minalabak, Albay, Pasakaw, Balatan, Coastal Highway. Napakarami na covered court, schools, mga tulay. Tingnan nyo din ang Villafuerte College sa Libmanan na nasa GAA 2021. Sports and Convention Center na aircon with wood flooring na ongoing sa San Fernando at Pili. Inggit na inggit kayo kasi wala kayong mga kagaya ganito na project. Ito pa na mayor ng Pili, mas mayroon nang hahamon at naghubad pa sa highway. Napaka wala na sa tama. Dapat sa inyo. Naging budget secretary, naging majority leader, naging appropriation chairman, naging deputy speaker pa. Wala naman mapakitang magandang proyekto. Manggulo na lang. Bakit inggit ba? Dahil 15 months lang ako, naging deputy speaker, napakarami kong nadala na proyekto sa Camarinesor. Bilyon-bilyon na projects. Maski sa first district, marami ako nadala proyekto. Mahina kasi kayo at puro imbulto sa sino ba? May kaso. And maglaban na lang ulit kung gusto sa pagkagobernador. Kaya lang lumaban, natalo na ni Gobmigs. Di lumaban ulit kay Luigi Villafuerte sa masunod na eleksyon. Ipahiling na lang daan na urag niya sa eleksyon. Pero kahit mayabang, duwag lumaban sa pagkagobernador. Ano naman mga project at programa sa bayan ng Pili ni Mayor? Wala naman health center, walang magandang tourism facility. Uy, importante ang health center sa kaining mga tourism facility po baga. Mayo da dyan kaya sa bayan ng Pili. Walang programa sa mga farmers. Walang programa sa senior citizens at sa kabataan. Gusto pa harangan ang kalsada sa sityo. Salamat sa Kadlan, Pili, Camarinesor. Mr. Tapik-Tapik, umaw-umaw, mayo man. Kung hindi nyo hinarang airport project, syudad na at progresibo na ang Pili, ay pwede pala maging Pili City, kung nagkaigwa po nin daipig ulang ang airport project ninda dyan. Kaya sino ba ang na gustong harangin ang national project na airport at iconic Capitol building? Kaya yan po ang mga tugang. Ang kasimbagan ni Kong El Rey. For the info, sabi niya, everyone, the iconic Capitol building is a national project
and part of General Appropriations Act, GAA, of 2021. Ano daw sabi nila? Pinaalis daw mga farmers sa iconic Capitol site. Kaya play ko baga kasubago itong mga testimonya, pahayag ito pong mga nagkapirang paraoma. 4 na pamilya lang apektado sa iconic Capitol site. Ang 4 na pamilya na ito, matagal na nasa lupa ng Capitol as per writ of possession, pero hindi sila sinisingil ng upa para magtanim at gumamit ng lugar sa napakarami at tagal na panahon. Ngayon, gagamitin na para sa iconic building. Maski hindi sila may-ari ng lupa, ay binigyan sila ni Gubmigs ng bahay, lupa, cash assistance para sa paglipat at panghanap buhay. Bibigyan din sila ng trabaho. Kaya panoorin da ang video. Ito naman si Bungalunta at kasama niya na Nunoy, Andaya, at wala naman ini-offer kung hindi manggulo. Mga pinapasalita nila sa rally ay hindi naman legitimate farmers na affected. Kaya walang maniniwala sa inyo. Ang Villaferte ay nagbibigay ng housing libo-libo. Nabigyan ng home lots, lupa at bahay sa buong probinsya. Ikaw, Bungalunta at Andaya, meron ba kayong housing program? Wala naman kayo. Puro lang bugham. Sa Pili Mayor, sa Pili, meron LRB Village. Sa Barangay San Jose, Pili more than 800 lots awarded. Ongoing housing project in Barangay Karoykuyan. Ikaw, Bungalunta, wala ka housing project. Maya ka. Sabi mo, pinaalis mga farmers sa Karoykuyan last election. Meron ba napaalis? Mayo. Kaya Putikon at Tambugon ka, sabi ni Elry Villaferte sa Mayor Canpili. Villaferte, planado. Ang Villaferte, planado, epektibo, sinamamatian ang mga programa. Ining mga kalaban naman sa politika, puro sana panraraot, pag-ulang. Maraming nagugutom, maraming walang trabaho, maraming nagkakasakit, at namamatay na kailangan ng tulong. Sino yung last elections na namigay ng ID na puro pangako at pangluloko? Sabi, Alagang Andaya. Si mga nagsuporta nga ni Daki Andaya last election, ano sa punang pahiling kayo sa mga napangakuan man kani yung Alagang Andayang initanaw pa ngayon dita. Daog baya si Andaya last election na po. Ikaw, Bungalunta, meron ka bang livelihood assistance? Ana Puente Villa o si Doña si Puente Villa doon sa partido, meron bang medical o burial assistance na ibinibigay? Kahit sa Pili, wala kayong mapakita, kaya puro kayo panraot kasi hindi nyo kaya tapatan mga programa at proyekto ng mga Villaferte. Kami meron serbisyong kapuwerte na hindi na kailangan ng ID at tunay at ongoing na programa. Ano naman sa inyo? Meron ba kayo? Tuloy-tuloy ang pagbigay namin ng food assistance all over the province. 5 kilos rice assistance. Kayo ano gawa nyo? Minsan meron 1.5 kilo. Meron pang nag-iikol-ikol.
Maya naman yan niya kayo. Garuduman ini sa may sarong distrito. Manggulo lang alam nyo. Sabi ni Elry Villaperte, ginagamit nyo mga empleyado ng munisipyo para mag-rally-rally pa sa pili. Alam ng tao sino kung sino sincero, epektibo at tunay na nagmamahal sa Camarines Sur at mga tao. Kita at ramdam ng mga tao ang walang hinto na pagtulong ngayon, pandemya. At tuwing bagyo ng aming pamilya, kayo mga team, yan. Ang Villaperte siging tabang pag may kalamidad, lalo na ngayon na pandemic, sabi ni Elry. Alam din ng tao kung sino ang mga at nagpapa sa pwesto. Tingnan nyo na lang ang bayan ng Ragay. Tigaon sa ngay, Iriga, walang public hospital. At bayan ng Pili, wala ring public hospital. Kahit yung gayad sa mga dapat ang mga health center na paiwason sa Kapadakulon. Ayaw nyo ng airport at iconic Capitol Building? Ano gusto nyo? Bumili ng mga kundo at bahay para sa pamilyang hindi pa para sa tao? Kaya ini po ang medyo makulugman na sa party kan mga yaon sa opposition na kasimbagan ni Kong Elry Villaperte. Pero iyo man po kaya matuod. Iyo man ang totoo. Kaya nga ni po sa iya pong mga project na dinara sa halipot na panahon na naging deputy speaker siya, tabang niya niyo sa probinsya sa paagi ni Gobmix Villaperte. Linakaw niya man talaga ini, pinagalan niya man ini. Mga expressway ini, Kamsur Expressway, ini nga balatan na Pasakaw Highway, mga pinagalan talaga ninda yan. Ining mga programang sa mga eskwelahan, na mga college sa community college, pinagpagalan yan kan mag-amang Villaperte. Dako lang tabang ini sa mga hobinis na makareskwela, makagraduar sa koleyo. Dadagdagan pa, gigibon ng Saringkunada, Sabuy, Bula, Bato, lalagan pa ng community college na apo dun sa maabot na panahon na Ringkunada University State College or colleges. So, subasubahon mo yan. Mga project nila, dako lang na tabang. Ang Camarines Sur, igwapong Camarines Sur Provincial Hospital dyan sa Banasi, Bula. Padangat ang tagaring kunada ni Gobmigs sa kani Elry Villaperte. Magiging full blown na hospital ini pagkatapos kan pandemic, baka nga dahil patapos. Na nagagamit ngunyan na isolation facility duman sa mga pasyente na nagpaparahay dahil po sa COVID. Dangan ini pong mga kapwerte medical assistance, financial assistance, dakulao na bagay talaga ini. Non-probinsya ng Camarines Sur, igwang diagnostic van na nadisponer ang mag-ama para sa mga kababayan ta sa mga hararayong lugar, sa mga mountain na barangay, inaabot ng serbisyo kan medical mission, health on the go program, digdingani sa Iriga, pangingenot ni Kagawad, incoming, apod ka ni, aspirant Kagawad, Skylab, Nagrampa Regalado. Dako lang tabang. Inaarabot na doromanan, nagraralakaw, nagsasakripisyo, nag-house to house. Kaya ba na ng medical team, ang diagnostic ban. So mga nagjajan pa sa opisina ninda, pigahanap para magagad tabang. Yan dyan si aspirant Kagawad Joriel Kaayaw.
Inaasikaso po itong mga nagpapasyar sa indang opisina, digdi sa Iriga, para magagad din medical assistance, financial assistance sa mga naghihilang tang kababayan. Namayo po kaya na mga programa ang ibang munisipyo, ang ibang syudad sa Bicol Region. May nahiling na kamong diagnostic ba na babiyahe digdi sa Bicol Region? Ang Camarinesor po ang nahiling ko, igwe. Talagang handaan, asikaso na magkaigwa po. So nahiling man talaga ang internal revenue allotment, kung ini bilyon man, na igwaan Camarinesor, ibinabalik sa tao. In forma de serbisyo, in forma nin mga proyekto. Nararamdaman ta po, tama man si Kong El Revilla Perte. Nararamdaman ta sa senda pong mga proyekto. Sabi ka ni ba, ano ta Villaperte na naman? Ang mga kandidatong gobernador kan probinsya ng Camarinesor. Mayo man po baga kayang maraot kung Villaperte manggiraray magkandidato. Tainot kwalipikado. Pandua, nakakasiguro na ang Villaperte lalong dudublehon ang serbisyo, as in dinudoble lalo ang serbisyo, as in lalong pinapahiwas, as in pinapalawig ang serbisyo. Sumayo man bagang maraot. Dangan ini mga project po nindang ini, sa tabang ini kang national government, sa paagi nga ni kan mga programa ni President Rodrigo Duterte na saro man na kinokontra kaniba, an sa iya pong programang Build program, dakulang bagay pong pigsaluduhang kuman. Tadawa paramuda ang presidente kan Pilipinas ngunyan. Marita nagkorkontrol naman. Pero po naihiling ko, ang airport, mga tinampo, mga project sa mga tulay, mga expressway, napapagayon po under the administration sa irarom kan leadership, administration ni Presidente Rodrigo Duterte. Dawa para muda, dawa may mga pangakong proyekto, may mga pangakong gusto niyang itao sa public, na dahi niya man na gibo, ang pangako dahi bali napako, arog kan 6 months lang, mawawara na ang drug addiction, mawawara na ang shabu sa Pilipinas. Dawa dahi niya nagibo, tamay shabu pa manggiraray na nagkukuriyat sa Pilipinas, may mga nagkakadarako pang posir asin adik, para chungki. Pero at least na bawas-bawasan po ang mga mayor or major crimes. At least kulang na ang mga kaso na panlulugos. Medyo nakakalakaw-lakaw na sa Madiklom, ani ba niya itong kababayan. Pero igwa pa manggiraray po ni mga insidente, nin mga rape cases, or as in ang iba dyan, itong inapo da incest rape. Pero, kumbaga sa nagbaba ang grabing arog kaning klase, lalo na mga iba pang major crimes. Dahil po sa liderato niyan ni Presidente Rodrigo Duterte, sa tabang kan sa tuyang Armed Forces of the Philippines, sa tabang kan Philippine, kan liderato po, kan Philippine National Police. Kaya bang ako nagtatarabangan po, nagiging maasenso, progresibo ang lugar. Pero kung ang ipinapairal sa puso kanibang politiko, ang pagkakaigwanin inggit, pagkaara, kumbaga sa kung ang ipapairal kanibang politiko, itong inggit, pagkaanggot sa politiko, sa kalaban, sa opponent ninda, ay mayo pong maray na kaabtan-an sa tuya pong lugar. Although kadako lang may mga nagkukontra sa mga ibang project po and priority project kan sa tuyang Kapitolyo, alagad dahi man nga ninda yung pigpaparaano, intindi tayo inaagin ninda sa tamang legal na proseso. Piggugulo lang.
And kung may project man po sindang gustong implementar sa tabang kan sa to yung national government, dahil close man po ang Villaperte sa administrasyon ni Presidente Duterte, maging sa ibang mga senador, maging sa Congress, talagang iba ang Villaperte pag magtrabaho, pag maglakaw sa Congress. Naaaprobaran po ang mga project. Natatabangan pa ibang distrito ta. Kaya nga nang hinayang so iba, nakutaan na dapat nga dagos-dagos na naging deputy speaker, naging co-chairman ka na finance committee, ini pong si Congressman El Villaperte, tagaro na nga tubig, sige ang bulos kan mga project, pasiring po sa Bicol, especially sa probinsya nin Camarines Sur. Kaya out pa man lugod na sana, kung mayo naman sa nang maitatabang anibang nasa lado kan oposisyon sa mga magagayo na project na ining iconic building, kan Kapitolyo asin ining Pili Airport, mas well known sa pangaran o apod na Naga Airport. Dahil na lang ko na magpara gibo pa ning kariribukan. Mas maray po itong magtrabaho tadugay naman ang eleksyon. Sa eleksyon na sana kamo magpahiling konsendo pong ablada, konsendong tibay galing. Sa pagpresentar mang konsendong kanya-kanyang mga plataforma di gobyerno, konsendo man na gustong gibuhon sa laog kan probinsya ng Camarines Sur. Pero sa panahon na aray upaman nga ang eleksyon, magtrabaho lang. Magserbi sa publiko. Tamasahangaan po kan public. Ana mga politikong sige ang trabaho, sige ang servis sa publiko. Sa national man, although maribok na ngunyan ang mga nagpoposisyon sa manibebang dadalaganan, sa lado kan administrasyon, maay ansendang partido politikal ni Presidente Duterte nagsasabi na gusto ninda mag-run for Vice President si Duterte. Gusto ninda mag-run for President ang presidential daughter, Davao City Mayor Sara Duterte. May mga politiko man na day kursunada ang arog kaning sistema sa politika. May nagsasabi na sobra naman na presidente na pagsunod eleksyon kandidato pang Vice President, magiging running mate pa, magiging kandidato sa pagka-presidente. Ako, duda man ako kaya na matandim ang mag-ama. Siyempre nag-iisip man po si Presidente Duterte na pabilo na lang ang aki niya. Total, nagserbi na siyang presidente. May edad naman siya. So kung talagang dahil mapupugulan ang mga opisyal asin membro kan na PDP Laban na talagang tulod na magkandidatong president si Sara Duterte, pagmati ko, dahil na ni si Presidente Duterte makandidato, tatatat siya na sindakan mga namamanwa ang Pilipino. Imbis lugod na manggana, tibad maanggot na iba niya itong mga kababayan, kung Duterte for President, Duterte pa for Vice President. Kaya nag-iisipan niya si Presidente Duterte na posibleng ibang politiko naman ang maging tandem, maging running mate ni Mayor Sara Duterte for President Sara. So baka kadakol kayang mas maurag pang mga kombinasyon or tandem na mayong masasabi po ang public ng negatibo eh. Yaon dyan si Bongbong Marcos na saro man na maurag na naging senador. Madunong man ini. Dinaog lang ni Vice President Leni Robredo. Pero pwede. Yaon dyan si Cynthia Villar, nasaro man na mayamanon. Sige nyaman sa iyang mga housing project, mga negosyong tubig. Sige nyaman. Kwalipikadong maging running mate for Vice President. Isa pa, yaon si Senador Tito Soto. Yaon si Senador Lacson. Kundi depende ko na sinda magkaaralyado sa politika.
O yaon man digdi sa lado kan iba pang mga nahihiling kan publiko na pwedeng maging kalaban ni Sara Duterte. Yaon si Vice President Leni Robredo na abo pa man mag anunsyar kan sa iyang plano sa politika ta dugay naman ang filing of certificate of candidacy. Napig para tutulod man ni Nunoy na andaya na magkandidatong gobernador. Na dae man pwede ta diskwalipikado ta ang residensya niya sa kabutante siya kang Naga City. Nasa lay, dai tutugutan kan Comelec na magkandidato ang sarong butante kang Naga for governor sa Camarines Sur. Ta independent component city ang Naga City. Di ba? So dai pwede magkandidato for governor. Yan ang malinaw. Si Vice President Leni Robredo na nagpapara patubod an iba na yung ngayon makakalaban ni Provincial Administrator Luigi Villafuerte, imposible. Mas maray pa nga reaksyon nga ni Kenny Congressman Elry, mas maray pang magkandidato, mag-re-elect for Vice President kayo, kung pwede pa, o baka din naman, pero pwede siya magkandidatong congresswoman o representative sa 3rd District of Camarines Sur, or pwede siya magkandidatong city mayor kang Naga City. As in, pwede magpahingalo na kung baga ang kagadang kan mga aki ni Leni, ni BP Leni, magpahingalo na lang sa politika. So sa probinsya kang Camarines Sur, inaangat na ni Kong Elry. Lumaban na lang si Nunoy na andaya sa pagka-gobernador. Diyan niya na ibulos ang sa iyang galing, ang sa iyang tibay. Kung lumaban giraray siya, although nakamati na siya ng kadaugan sa Villafuerte last election. Kundi, sabi ba ka, mayaman man ini, kaya man kaning laban giraray sa Villafuerte, di maglaban na lang po. Iyan ang pinakamaray. Iagi na lang, ta may panahon kita nin politikahan, may panahon man kita ng pagtrabaho. Ungo niya namang nagtatrabaho, nagugulo. Dahil po kan mga nag-uupunir kan sa enda pong mga project sa Camarines Sur. So panahon ng eleksyon, diyan ka mo magbakbakan. Tunay na bakbakan, ipahiling na nindo. Pero ang tao nagbabase sa performance and accomplishment kan mga politiko. Araman yan kan public. Ano po? Ang jealousy, mayong mangyayari, puro kamunduan lang na sa imong aabuton asin kadimalasan. Kung ipapairal mo ang puro jealousy, dawa sa mag-aragom, sa magka-ilusyon. Kung ipapairal mo ang selos or jealousy, pirmi ka mong maribok kayan. Pero kung nagsusinuportahan, kung marayman po ang objetibo kan proyekto, dapat suportaran. Pero kung talagang questionable, na dapat talagang uponiran, ay dawa kitaman maoyong. Pero marayan na project, sa kasaro pa, nagtatabang na nga ni ang national government para sa iconic Capitol Building. Ano na tayo? Magin ang Pili Airport na ining, Naga Airport na ini. Gusto ng gastosan ka national government, tig-uulang tapa. Na ini para sa bako lang sa mga Pilipino, kundi sa ibang banyaga, pwede pang matabangan kan sa toya pong ididibelo, papa, gayonon na Naga or Pili Airport, di ba? Si Congressman Joey Sarti Salceda nga ni, perming nakangirit. Dahil tinabangan man kan administrasyon kaitong nakaagi sa kangunya na presidenteng administrasyon, tinabangan para sa Bicol Airport. Diyan sa may party ka na Albay. Naka-smile baga permi siya. Congressman Joey Salceda kasi legacy yan eh. Ini mga nakaturukaw tang ining mga politiko, at least igwasindang maitutok do sa publiko na mga legacy. Number 1 po kasi ano ang sa imong ibubuklad na legacy or legacy sa public kung ikaliwat mahagad ng buto. Kung mayo ka man maray na accomplishment or performance na maitutok do
sa public, ano man ta dapat kang suportaran niraray. Kung saro ka man na naglalabot sa naman ng tukawan, nagahalat ng ugay nin mal na Diyos, maayo ka lamang na-improve na innovation para sa imong mga constituentes na magkaigwa ka nin mga tangible or intangible project. Hain sa mga nahihiling na project, uyan mga building, unian eskwilan, unian mga hospital, dapat igwa kang maitukdo. Ano ang naging inibo mo? Nahaman mong proyekto sa panahon na ika nag-service sa banwaan mo o sa probinsya mo. Di ba? Alagad, kung puro ka sa naman pagkontra, an sa diri mo mismo maayo kang maipresentar na maurag na project, di ka po susuportaran kan publiko. Pag-araw ka kaya na puro kaman aw-aw, di ka rabaw ang luwas na kani, pinpin di sa harapin, maray pa pa di maghahanap buhay kita pa di. Kan an oras alas 10:35 ninaga. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na ini hatod sa inyo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras pong inidara sa indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ini hatod man sa indo ni Kagawad Gali Bayos. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdom kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Kung ang hanap nindo, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos.
genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa Boundary Can San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Balik kita mga tugang sa tuyang programa. Baka may mga Facebook Live viewers kita na dapat bation, baration ko naman daw. Good morning po sa Indo Kapos ha. Saya na ito digding ano ko digdi pa din. Pading sa. Sa inyo ano tarik di Facebook. Very much sa paring Cha. Ang mga nag-bubyo sa tuya, gusto kong baration asin pasalamatan. Yan si paring Marco Pinat, ano? Ang sikat-sikat mo niya na technician kan sarong dakulang eskwelahan, ano? Sa Nabuha, nag-watching, thank you. Good luck sa emo dyan. O si Jimmy Gonzon. Si Joylyn Elisi sa Gayas, thank you so much. Uy, si Idol karundang Joter
Alcomindas Tersenio Senior, nagawa-watching. Thank you, sir. And regards sa mo dyan, asinan sa imong pamilya. Kay Jasper Abunal, thank you so much. Kay Hermanang Maureen Medroso, Doña Maureen, thank you ha. Ayun, si Seipa. Ayon sa tuyang babaration. Kadakol ha. Ayo. Oh. Si Seipa ini. Dahil nagluluwas itong mga sa ibang mga comments digdi padi, paano na yung mailing? Ini yung 10 ini. Yawan niya digdi. 4 lang nahiling ko. Paano siya mahiling? May 10 comments. Sa inyo nakukuha pa di. Oh, yan. Sige daw, pindutan ta daw ni. Kung mahiling. Dahil kita ko yan mo. Ang importante sa naman pa di, luwas. Ay, luwasan. Magluwas yan. Minsan kaya maluya ang signal sa internet Minsan sige lang paikot-ikot kan na garo po kaya. Loading lang, puro loading. Si iba kaya nakataraas na Anyway, okay na ganyan pa rin. Pasensya na sa mga data nabasang mga comments nindo po. Nag-arabanti na kaya. Nagiramdaman ko may nabasa ako pong ayan, sise yan. Oho. Ayo. Si Titil nanali. Also watching. Thank you. Si Bis Junior, Robin Cloris Torrigosa, thank you po. Ayan. Si Ma'am Kayla Ligasyon, thank you. Kadakol. Salamat na maray po sa inyo pong antabay sa tuya pong programa. Nagirumduman ko si post ni Isko Moreno na ang posisyon sa gobyerno para sa iya personal opinion dahil yung pinapamana. May mga bagay na talagang posibleng may punto man, pero kung dapat man talaga na sarong posisyon ipamana, maayo man gayud maraot kayan. Kung ang serbisyo sa publiko nahihiling na talagang namamatian man, asin nagdudoble ang serbisyo, lalong pinapahiwas, pinapalawig ang serbisyo sa mga tao, maman gayud maraot na ipamana mo sa imong yan, tayo inaagi man yan sa tamang proseso. Inaagi man sa eleksyon. Si Mayor Isko Moreno, dakol man ining tagahanga, Pero dahil man kanipig sabi, kung siya po ay makandidato man na presidente kan nasyon kan Pilipinas, or kung anong posisyon man ang sa iyang dadalaganan, tang konsentrasyon niya ngunyan, ang pag-serbi como mayor kan Manila. Mas may mga problema man siyang dapat niyang asikasuhan. Kundi, sabi niya, government position is not inherited. So, sa iyang personal na opinion. May punto man, pero po,
pwede man yan na nababalgar man po yan na opinion na yan. Kung nalimbawaan na gustong ribay sa posisyon, kung halimbawa, kung kwalipikado man, dahil ipasigi. Tapos depende po yan sa magiging kalaban. Kung makulog sa naman ang payukan mga tao, ano man magribay ka ng liderato, bakong iyo po. Iba po, nagtutubod sa mga bagay na yan, pero iba, dahil mang kumbinsido. Minsan may mga maray kung ang tao na ibinugtak mo sa pwesto, kung mo nakaresibinin dakulang mandato sa publiko, nagpabaya. Pero kung dahil man po nagpabaya sa pwesto, nunid man na malay mo kung itong papamanahan nindang kapamilya, mas maray palan, di ba? Minsan kaya igwaman mga tao pag nakatukaw na, minsan napapanglingaw na. Dati-dati ka naghahagad pa lang ngayon ng mandato abang buot. Ka nakatukaw na, nataan na ng mandato, nag-iba na sa ugali. Di ba paring tiya, may mga araw kayo na politiko. Naros dahil mo na lamang makaulay, dahil mo na lamang madulok. Ang mga araw kayo na klaseng garo na papanglingaw, sa pighagadan ninda ng tabang, kansinda na nga nalingawan, araw kan masa. So mga nagtitios, minsan nagagamit sa eleksyon. Takon ano-anong pangako na dahil man mauutob. Kaya ako dahil ko kumbinsido sa mga politikong sige ang pangako na dahil man nahihilingan ng accomplishment sa ipinangako sa publiko. Di ba? Pangit lang kung ang politikong binugtak mo sa pwesto, nalingawan po ang sa inang mga pangako. Nalingawan itong mga taong napangakuan mong nasa laylayan. Di ba? Araw kayang Vice President. Lini, sabi niya, kaya siya nagkandidatong Vice President, gusto niyang tabangan pa di, asin tawan ng priority, pag nakatukaw siya sa pwesto, ito mga nasa laylayan. Waputunta ka pa di, kita pareho kita nasa laylayan. Napasyaran ka na lamang ni Vice President Lini. May naitaw lamang sa emong tabang si Vice President Lini. Sa kuya mayo, sa emong mayo man. Oh. Hain ang pangako niya sa tong mga yaon sa laylayan. O kaya, inda lang, kung iniman si Vice President Leni Robredo, magkandidato sa pinakahalangkaw na pwesto sa mawot na eleksyon, kumo siya ang kumbaga sa sa belt pa di, kung sa laban na boxing, panduwa siya number 1 siya sa oposisyon na iyo ang nakatukaw niyan sa pinakahalangkaw na posisyon sa gobyerno, di ba? Na siya ang pwedeng panlaban, pansabat sa administrasyon, di ba? Kung di madepende manggirari nga ni, kung si mga pinangakuan mong nasa laylayan, natubod mo ang sa emong pangako. Although sabihin ta na ang Vice President, limitado sa naman ang budget na itinaukan gobyerno sa iyang opisina. Kaya dahil man natabangan sa mga nasa laylayan, gabos, pero nag-iinguha man sa sadiri niyang bulsa, hali. Pero ano ba sang? Nabalikan mo lamang to mga nasa laylayan para kaulayon giraray? Siguro sa ibang lugar, napaka-wide kan sa iyang siniserbisyuan ang interong Pilipinas. Kaya lang, hinanakit sa mga sa mga politiko na nataan mo ng mandato na dahil maninda po nagirumduman ang pangako na kung nasa itaas na sinda, nalingawan sa mga kapobrihan. Oh. Na haros dahil mo na sinda kayang abuton pa or maabot. Na haros ang paghiling sa emo, garo na alabado.
Dahil ka na lamang kumustahon. Na pag nahiling ka rumahagad ka ng kwarta or anong ayuda or tabang, naros sa dahil ka na lamang pansinon or kumustahon. Nakakapang hinanakit man po. Na itong mga taong saradit na ito, na iyulugod ang nakatao sa imo ng dakulang tabang na mag-igwa ka ng poder sa gobyerno, ang iniisnab mo na, di ba? Bako lang po ini yung sa panahon na madali na naman po ang eleksyon, pero garo reminder talang, wake up call duman sa mga politiko na talagang arogontaan mga Villaperte. Nagpapamati kan sa endang tunay na serbisyo, sincerong serbisyo sa publiko. Tama pa di o mali? Di ba nararamdaman mo na talagang nagtatrabaho sinda, nagsiserbi? May scholar sinda, may mga community colleges, may Kapuerte Medical Mission, may may Health on the Go, may mga tabang sa manibabang sektor kan na probinsya. Nananaonin mga lote sa mga parauma. Titulo pa ang ipinapanao. May mga livelihood program. Arog kan mga malardak, ini mga itik. Nararamdaman mo na talagang sinda nag-iinguhang magrumdum sa mga saradit na mga namamanuaan. Pero dahil ma-appreciate kan ibang yaon sa opposition, pigpapalawas ninda na mayong nagiginibo ang mga Villaperte. Pero napakamali. Naanggot lugod ang tao na nakikinabang kan mga tabang. Mga tubig, inumon, siging pandara sa mga lugar na pinagbaraha. Namamati po yan kan mga tao. Sa kakita po ng mga botante, aram-tamang po talaga kung si isa itong nagsiserbi sa tuya ning matanos. Kadakol man po na mga politiko or ibang tao na gusto pang magtampisaw sa batalya ng politika. Sabi nga ni Ken, many are called, but few are chosen. Kadakol gustong maging honorable, as in apo dun, na honorable. Alagad, napakahirap makuapo ang posisyon, napakahirap sa sarong politiko na maging honorable. Dahil paghihirapan nindo yan na makua. An sa toya man pong mga boto, aram-taman padagos po, nakita lang po ang nakakaaram kan mga politiko na sa toya pong pinagbubutuhan. Na ang pagbuto tahali sa satong konsensya asin puso. Naaramtang kita ang nakakaaram kung siya dapat ang suportaran, butuan sa maabot na perilian. Bueno, mana kong oras sa programa, mapaaram na po ako. Salamat kan sa toyang mga parantabay. Sa mga Facebook Live viewers me, thank you very much. Sa mga nagantabay sa mga Transistor Radio, thank you so much.